untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma dihita saluhutna. Tapukama perminggota di bagasan manugoton, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Tapuji ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus, naung pasauton baga-bagana dina nidokna di Yohanes 14 ayat 16 sahatu 17. Jala pangidookku ma tuamai, asa dilehon Tuhamu, sada pangundian na asing, asai madongani hamu saleleng nai, imaton di hasitongani, naso tarjalo portibion, aindang di ida, jala endang di tanda, alai di tanda hamu do ibana, ai narap ma ibana dohot hamu, jala di bagasan hamu ma ibana. Pinuji ma debata para siroha, naung mangudihon hita. Hasasaut ni baga-bagai, ima hasasaur ni tondi parbadia, ima nuaing nataingot, natapestahon, dohot natahalason, atong rap mahita marsaor di bagasan rap dohot debata di tonga-tongani partangiakta marende mahita. Rosipati
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, lehonokku Tuhamu roha naim baru, dohot tondi naim baru tu bagasan ate-ate muna, jalau satokku do roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna, audo mambahetsa, asamar parange hamu di bagasan akka patikku, akka uhupku pe rabrotan muna, jala patupaun muna do, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo madongani jala mengajari, rohani akan naporsea di hatam, marhite-hite tondi parbadia. Saibuhai marohanami, asature parrohaun nami, marhite-hite tondimi. Asatok tonggok dame rohanami, maka lason hagogoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni debata si hangoluhonota di pesta parjolo parningotan hasasaor ni tondi perbadia sadarion tarsurat di 2 Timotius sada ayat 7 sahatu ayat 8. Ailehon debatado tuhita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangajarion diri, dada tondi hatahuton. Ope unang homaila makatidak ko tuhatai, jala unang hailahonau natarhurung humopkop ibana, dohot mahotahe makopkop barita nauli, sian hagogoon ni debata. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon na hombartu patik nai. Ale Tuhan debata, say parugui mahami, mangulahon na hombartu patik ni. Amen. Suara ni Tuhan
matopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo debata naung mangusehon tondim nabadiai, sumonggopi hami jolma naleaon, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami mian di barita naulii, tondimido napapungu-pungu hami huriam, asa marsi jaloan, jala marsi haholongan, songon akka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai, sian akka pardangolan na bagas do hami jauh-jauh tuho, ali Jahoba, say tangihon mas suara nami, say patinggil mapinggolmu tumangihon suara ni angguk nami, molo tung manjujur ho ali Jahoba, di akka dosa, tung ise manahan ale Tuhan, alay tahe, maroha pamuation doho, asi maroham diangguk nami. Ali Tuhan debata amanami, asi maroham dihami. Ali Tuhan debata amanami, mauliate marohanami, jala pujion nami maho, ala nisude habal gaon dohot hamuliaonmu, naung pinatupam tuhami, namarlas ni roha dohami nuaing, ala naung dilehon hoton di parbadia, sumonggo pihami, alay namarningot dohami di sitaonon ni Portibion, hinorhon ni Sorimago kopit 10 sia, natongon huado pihami nuaing, asi maroham dihami, say tumibu masal puhon Sorimago kopit 10 siaon, sian tonga-tonga nami, songon na pinatupam, paluahon bangsom, sian parhatobanan misir, ni uluhon ni si Musa, namarsogihon tondim nabadiai, tutonga-tonga nasida, naung patolak aik di jolo nasida, namanogu nasida mamulus akka pusat, songon pinahan na tuat turura, ditogihon tondi ni Jahoba nasida tuhasonangan. Ali Tuhan debata amanami, asi maroham dihami. Ali Tuhan debata amanami, say pasu-pasu mahuriam, na maringanan dope di hasyanganon, asa nang pe mangadopi parukilon huriam, ala ni Sorimago kopit 10 siaon, toktong ditambahi ho si lehon-lehon tuhuria, asa lam ganda torop ni parbarita nauli, dohot pangajari, dohot parasini roha, nama maritahon habal gaonmu di Portibion, pake mahuriam gabe habaoran ni pasu-pasum, tuaka na humaliang, maradopon akka na hurangan, dohot akka na gale, pasu-pasu jala pargogoy akka partohonan di huriam, say dongani jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabe, say tatap maruas ni huriam, manang di dia pe maringanan, di akka inganan na marseraki, molo pe ikon mangadopi si taonon di tikion, alay pos rohanami, napaujungon mudoi, marhite asini roham, jala toguon mudo tuhasonangan. Ali Tuhan debata amanami, asi maroham dihami, jala sesa dosa nami. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon na sa dosa, dohot roha Portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Sabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamutuau asa mangoli tondi muna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas domuse, hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Hatani debata turpuk di pesta parningotan hasasaur ni tondi parbadia sadarion ima natar surat di Galatia 5 ayat 10 sahatu 20. Alai ondo hudok marguru tuton di ima hamu marparange unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Aina maralohon tondi do sakap-sakap ni daging. Jala maralahon daging ido sinakap ni tondi. Nama sialua doi asa unang dipasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alai molo ditogihon tondi ihamu dang ginonggoman ni patik hamu. Alai tadap do parulaon ni daging. Ima parmainon, hahodaron, parga do busang. Hasi pelebeguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahitahion. Bunuh-bunuh, parmabuhon, haumurson jala akan atusam susi. Nungah mupabuat jolu Tuhamu, songonido nanuai. Dan tiano ni akan namangulaho si songoni harajaon ni debata. Alai akka ondo parbue ni tondi. Holong dohot las ni roha, dame dohot lambas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon, dohot hatomanon. Dan maralo patik dopak akka si songoni. Alai akka naginomgoman ni Kristus Yesus, diparsilakon do dagingna, rap dohot akka hisap-hisap, dohot sakap-sakap. Iadung dipangulito di hita, taparangehon maton di. Unang ma tayahi hasangapon na rumar, unang marsiasapan, manang marsilatean, ima sahatna, martua ma akan natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Atau doa
dakon ma haporseotai songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pamumulak sogot tutano manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Iramu di
tabegema tikting di huriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 31 Mei 2020. Parmingguon di huriata HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 31 Mei 2020 di patupa huriata do 4 hali parmingguon. Parmingguon sekolah minggu, parmingguan pra remaja manang rekaman, parmingguan umum marbahasa Batak pukul 10, dohot parmingguan marbahasa Indonesia pukul 10 tolu live streaming. Minggu 7 Juni 2020 mula atama parmingguan pukul 10.30 marbahasa Indonesia ibadah umum live streaming sude ruas boima maddohoti parmingguoni di Jabodetabek. Pesta parningotan Ari Parsaoran Nitondi Parbadia. Minggu sadarion 31 Mei 2020 ima Ari parningotan hasasaor Nitondi Porbadia tapatu pado parmingguon songon nasomal live streaming pukul 10 WIB marbahasa Batak dohot pukul 10 tolu WIB marbahasa Indonesia. Jala peleata sipul jamita ima tupak tu ulaun pekabaran Injil HKBP Jala Marsogot Senin tanggal 1 Juni 2020 ima pesta paduahon Ari hasasaor Nitondi Porbadia. Tapatu pado partangyangan pukul 10 siawib marbahasa Indonesia. Jala peleata sipul jamita ima tupak tu ulaon keadilan, perdamaian, keutuhan, ciptaan atau KPKC. Sude ruas ni huriata boy maddohoti parmingguoni di Bagastabe. Partangyangan week. Rabu 3 Juni 2020 pukul 10 siawib patupaon ni huriata do partangyangan week di Jabodetabek secara online. Sude ruas ni huriata asa maddohoti partangyangani. Sermon Parhalado. Selasa 26 Mei 2020 pukul 10 siang nunga di patupa garejata Sermon Parhalado melalui virtual ni uluhon amang pendeta resot na didohoti 40 sadahalak padita dohot situa. Selama masa pencegahan penularan virus COVID-10 siaon, tetap ma dipatupa Sermon Parhalado melalui virtual di setiap hari Selasa pukul 10 siang. Pelantikan fungsionaris periode 2020-2024. Minggu sadarion 31 Mei 2020 di parmingguon pukul 10 live streaming patupaon ni huriata do pelantikan fungsionaris periode tahun 2020-2024 naung tarpilit Parhalado Parartaon, Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia, dohot utusan Sinode Distrik. Namoding, di hari Jumat 20 Mei 2020 nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni huriata Edward Lantang Gultom umur 73 tahun ni habaluhon ni inata Sabta S Boru Panggabean alamat Jalan Keramat Kosambi 2 nomor tolu RT 006 RW 10 Cipinang Jakarta Timur Manang Wek Cipinang. Tuudean hari Jumat 20 Mei 2020 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur. Tuhatama
na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaunoni. Panitia Pembangunan Rawamangun Center. Melalui warta jemaat minggu ini, Panitia HKBP Rawamangun Center melaporkan perkembangan kegiatan baik bidang perizinan, bidang teknis, dan bidang keuangan. Laporan tersebut dapat dibaca secara lengkap di lampiran warta jemaat minggu ini. Tapayhut-ihut ma sekilas laporan melalui slide na dipatupa tim web HKBP Rawamangun. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama diharotas tikting naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu tuhatta ma barita namasa ulaon aka si patupauta bahen sangap di goarna. Songonima tikting di huriatta minggu sadarion. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangrajai hati-hati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatain. Amin. Dihamuna kadamang dainang hangi pinaribot, di lasni rohatta di bagasan sadarion, di hasasaur nitor di parbadiam, di pakulingi hata ni debatadu di hita marhite-hite, bukuni panurang Jesaya bidu ono pulutulu mamuka mesian ayat 10 sada sahatu ayat 14 alani hujahama dihita alai sai toktongdo anggo ibana marningot di bangsona uju dingulu ni si Musa dia kaari narubi alai anggo naung didok nasidang di dia do ibana naung mabuan nasida nakok sian laut rabdoho parmahan ni parduan ni biru-biruna di dia ibana namarsagihon toddina nabadiai tu tonga-tonga nasida ise ibana namanugu si Musa marhite sian tangan hamuliaonna naung patolak aek di jolo nasida laho mabahen baritana saleling-lelengna
Ibana na manugu na sida mamulus akka pusat, songon hoda diadaran, dangdung tartuk-tuk. Songo pinahan na tuat tururam, ditogihon tod dini Jahoba na sida tu hasonangan. Songo nipe ditogio ko bangsom, asa mabahen guarmu marmulia, olak nido yanggo sahatna. Hurian itu hatang, molo masuk kita tu sada situasi ne baru, jojot doboi tubuh kebingungan. Jojot doboi gabe dang tartatap hitang, ahana neng masa di partikian na jonok. Jojot do dang boy tartodok kita manengah. Ala di situasi ne baru naso adong gope. Adaptasi syak kita di situasi ne baru. Idonan laman ni bangso Israel hati haing. Dung mulak nasida sian pabuangan Babel. Mulak nasida tu inganan naung ni padaton ni debata. Bingung do nasida. Aidang sarupa be situasi i. Dang sarupa be kondisi i. Ada orang so terbuang nasida dohop mulak nasida muse. Tutano naung pinadaton ni debata tu nasida. Alani gabe bingung, sukun, jala terus menerus, saya dong di rohana sida, ahado dalan asa gabe bui, terjalo, jala bui nasida berkarya, bui nasida marpabahenan, bui nasida melangsungkan hidup di situasi ne barui. Di rokhata ni debata diturpukon ido gabe sai sukun nasida. Alai dingok nasida manajolo. Ditikki haruar bangsoi sian parhatobanan Misir. Adong do na marguguihon nasida. Adong do na menuntun nasida. Adong do na mangajari nasida. Adong do na mangurupi nasida. Nangpe dalam bentuk sukun diturpukon. Di sukun nasida ma di dia do toddini debata. Ala di parhatopok nasida karya roh itulah yang menuntun, mengarahkan, membawa mereka keluar dari perhambaan di tanah Mesir. Amun kamang dota makainang boido macai apit turpuk tahun di tonga-tongan ni situasi tanwaing. Naing masuk mahita tu situasi ne baru na diguari new normal. Gamang dohita. Suku-suku dorohata. Bohado. Songodia do. Ahado si patupau. Alai di situasi na songoni justru marlas ni roh kado kalak na porsia tu debata. Ala di gambaran new normali tongon musehitan waeng mamestahon ari hasasaor ni tod di parbadia. Tod di ima na menuntuk kita. Tod di ima na mangajari kita. Tod di ima na mabuak kita mangalaka di era na baru na taguarin waeng. Tohoro hamuak kamang dota makenang di tradisi ni halak Yahudi adong dona diguari Pentakosta. Ima pitu minggu dukun ni ari Paskah. Marpesta manasida disi sebelum na ima laho marningot patik ni debata naung sahat tu bangsoi di doluk Sinai. Alai sejala do pardalan yakka partikian gabe dipakai nasida manang perayaan ini. Gabe perayaan pesta panen. Merlas ni roh nasida di sini. Alani dua horong
pangaripunan ni parningotan ni pesta Paskah di nasida, pesta Pentakostain. Ima marningot naong ni basa-basahod debata patik na tutong-atongan di bangsoy sekaligus nang marningot nang pasu-pasu ni debata dari sudut jasmani ala boy nasida mangula doho dengan jala marperbue na dengan nauli na niula ni tangan nasida. Jala diturpuk tahun temana imam toddi ni Jahoba nama nugu-nugu tu hasonangan. Toddi ni Jahoba nama nugu-nugu tu hasonangan. Gabe suku-sukun dihita. Boasa toddi parbadiai gabe justru manugu-nugu halak na porsea tu hasonangan. Gabe taruli di hasonangan halak nama jalo to di parbadia. Amunak kamang dota makainang taboto rotakas to di parbadia ima nagabe mangurupi mangajari kita paingotok kita dia kanaung niajarhon ni Tuhan Yesus. Di hata ni de mata naung tajalo. Gabe dang mardalab bejolmai holad siad dirina sadiri ale mardalam majolmai marhite-hite hatani debata terus manorus setiap saat di tonga-tonga ningguluna ai hadir dotod di debata di baga sadiri ni ibana napai ngoton doh nama ngajari ahanaung pinasahat ni debata di tonga-tonga ni nguluna si ganupari ale sekaligus nang todi ni debata naung songgop di ngulu ni hajol mauta ditogu-togui dohi tanang tu hasonangan ala todi ni debata namian di tonga-tonga ni ngulu ni hajol mautaon ido napai ngotok kita ketika tongo kita lau mangulakon nasotikos ketika kita mangulakon hadosaon dibubagi do ate-ateta dibubagi rohatta, dibubagi pikiratta, asa tatada ada sesuatu yang salah. Jala disima hita laho paubaho diri gabe mangulaho lomoni roha di debata. Todi ni debata mabaik kita nang tuhasonangan ala gabe mian ibana di bagasar rohatta jala digoki dirita. Ya harus ada guru mengajar di jolo ni kelas. Dibuat ibana mah sada galas. Jala di mejana nungadongken di nganan ni aik. Isuk ke Makkah muridna. Dihamuna saluhutna ka murid tu adong do udara di bagasan galason. Sudah madokon adong do udara di sini. Alani bohado bahenon asa haruar udara siap bagasan galason. Adong madokon ditukap pom magalasi. Adong madokon di bae mapakum lau manarik udara siap bagasasa. Do takka ragam nasing. Alai do gurima murado pakaluarong udara sian galason. Iba-iba nama ken dinak kadingan inganan yaiki. Disaburhon iba nama aiki tu bagasan galasi. Gabido iba nama di dia mau udarai. Ido ngulrina porsea. Dukod digohi tod di parbadia hita marhite-hite padidion na badiai miam matod dini debata di tonga-tonga ni ngulutta. Danga dong bedisina tahirim hadosaon ulah koroton di tonga-tonga ni nguluon. Alai tod di nama ngarajai hita. Ido sagabidok kon apostol Paulus. Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah, bahwa roh Allah diam di dalam kamu.
Sada Korintus 3 ayat 10 nomi. Ala masuk ibana tu bagasa dirita. Pangalako na humurang di tonga-tonga ningulut tahun gabe mago may aleto di ima na gabe mian dihita. Ale sekaligus tapahami bersama nang tod di igabe hagogo o doi tihita na mangurupi kita di tonga-tonga ninguluon ay tabo toro takas. Adong do partikian marhagaleo kita. Adong do partikian nang buhay mananga hasi patu paota. Adong do partikian di tonga-tonga ninggulun kita tidak tahu mau kemana. Adong do partikian gabe saya terus sita suku-sukun bohanama. Alai merhiti-hiti hatani debata di paingot do di idonang mangalehon pangatusion, mangalehon habisuhon, mangalehon nang hagogo otu hita gabe taboto tu dia hita. Adong dosa ada cerita rakyat ni Rusia. Dak kuboto manang natik kosi. Lai menarik do cerita rakyat ini. Di sadatik kininna heado dua halak namarha maranggi. Nagabe ingana panukunon manang na marhuaso di Rusia. Jala torop do halak rok marpanukun tuna duaon. Laho menyelesaikan ragam ni persoalan. Jala tohodo tutu. Mampu do nasida sian tahta nasida setempat kudulan nasida nama ceuli laho mengalusi berbagai persoalan. Nah dikemukakan nih trop halak tu nasida. Jalalas rohani halak boy jupang nang alus yan nasida. HP molo di ida ternyata di balik nih hudulan nasidai tahta nasidai adong dosa ada inganat di si hudulan. Nah hinudulan nih dirok diceritai Ratu Habisuhon, Ratu Sophia. Jadi Ratu Sophia oma nang tumangi nak ke persoalan nih ajol mau nih na dipabuat tu dua halak nak kaningan. Dukut di bagaimana nih dihusip pema. Tu dua halak raja nak kaningan baru perajai laho mengelusi persoalan nan dia dopan nih jol manarotu nasida. Adong sada partikia di nasida madok kepaite jo baru pe dia lusi. Ngulu ni halak na porsea pesongonido hamuak kamang do tamak kainang. Udok nak kaningan di tonga-tonga ni pardalan di nguluta godang do tantangan, godang do persoalan na ikon alusatta. Godang do siulaw na ikon si hobasan. Alay boy do hitam marhagaleon, alay boy do nang marhagogoak kita. Boy do dengan haputusata, alay boy do salah haputusata. Boy do dengan tindakata, alay boy do salah tindakata. Alaniya ka do nataula. Nataula ima marpaite asa dihusipon todii na mangula di tonga-tonga ninguluta tu bagasa dirita, tu bagasa pikirata gabe jupak kita manang. Haputusan nauli di tonga-tonga ningulun. Todi ni debata, alani rikot do kita patupahon perenungan. Rikot do kita martangiang nahohom di bagasan ngulut tas si ganupari asa toktong diajari todi ita di tonga-tonga ni hagaliotai. Todi ni debata dileho donang tuhita ragam ni pasu-pasuna asa jolma na porsea tu debata marpabahenan nauli di tonga-tonga ninguluna. Di hata ni debata molo tajaha di sada Korin 12 ayat 7 sahat ayat 10 sada berbagai karunia Tuhan berikan kepada orang yang percaya itu.
asa marhite karunia na pinasahat ni debata tuhita, bui godang nang dungdungotta akka ulaon lau pararaton harajaon ni debata. Bui nang berkarya halak na porseai di tonga-tonga ni nguluna di dia pepajuan ni debata dia kaulaun na si ganupari. Todi memperlengkapi halak na porsea. Todi paradeho di dirina modal asa giat boy ibana berkarya. Alanido ikut dohonot tahape jolma naung sinonggopan ni todi ni debata. Ima jolma na setorus manorus berkarya di tonga-tonga ningguluna marhite-hite si lehon-lehon ni debata di ibana. Dang boy disipan ibana noning ala ikut dinyatakan doi ikut dipatupa doi marhite-hite ragam niya kapabahenan laho pahe bakon harajaon ni debata. Todi ni debata manugu-nugu hita nang tukasonangan. Ala todi ima nagabe gambaran meterai. Tabotoro takas meterai ima segel laho pensahan ahanaung ditotop poning sah. Jaladang boy be mucat noning. Todi ni debata na songgop di bagasa dirita. Ini adalah pensahan bahwa ngolu ni jolma na porsiai dang milik na sadiri be. Alai milik ni debata nama. Ito sa gabidokon Apostol Paulus. Au nama ngulu nuaeng, dada au be nama ngului. Alai Kristus nama ngulu di bagasan au. Ito molo di Pentakosta songonon saya tadokon. Dada hola selamat hari Pentakosta tadokon. Alai saya tadokdo selamat di wajahmu, di dirimu ada Tuhan. Itu ngulutta. Ala nunga milik ni debata hita. Nunga dimetrai ka kita gabe ianakon ni debata. Jala ido mabahen gabe parjabar halak na porsiai di ngolu saleleng-leleng na ala nunga milik ni debata ibana parjabar ibana gabe ianakon ni debata. Molo gabe ianakon ni debata hitam. Marhite-hite tod di perbadia naung sahur tu hita. Aha magabe gangguru hatta. Aha magabe mabir behita. Tangbe. Alai di bagasa pos ni roha nama hita madalani ari-ari ninguluon nangpe di situasi sonarion. Nangpe gudang persoalan natabulus di tonga-tonga ni ngulutta si ganupari. Alai riko nainian gabi adong hubungan na rutin di tonga-tonga ni ngulutta tu debata. Yado di surat sada parberita na uli misionaris namar guar Herbert Jackson taringot tu sejarah ni ngulu ni bana. Di sada partikian leleng do ibana marhobas di sada huria nama cedau. Jala nang pe dau siak kota huriai adong do fasilitas ni huriai. Ileho do mobil tu ibana gabe inventaris si pakyon. Alai adong di daibana hahurangan ni mobiling. Dang bui starter mobiling. Dengan do dinamona alai dang bui starter. Alanido setiap neng merdalam mobili ikut diojar. Molo daung ikut di parkir hon ibana di turut-turunan. Asa molo neng merdalam mobili baru bui ma turut-turunani mendorong asa mangulu mobili. Duksai periodena Roma sada padita musai menggati ibana. Di pasahat ibana ma mobili. Alai do ibana ma mobilo dang boy merdala sendiri, starter sendiri.
Ai iko sio jor-jor do jala molo parkir ho iko ditika-tika masa bui turun laho panguluhon mobil. Alapat di tanah poson agak ibote ibana saotik mesin. Ujung na ibuka ibana maka ni mobiling di bereng ma HP adong sada kabel naso terhubung. Dihubuk ko ni ibana makabeli di starter ma gabi mangulu ma. Buhay mardala doon dengan. Ngulu ni hajol maut tapi songoni do hamuak kamang dot tamu kenang. Boy do ngulu tau loja sadiri. Boy do ngulu tau holan namar pikiri. Boy do ngulu tau holan namar hatiok sabing. Di tonga-tonga ni ngulu ta malah manihai debata di dia do debata. Di dia do to dini debata. Tapi ternyata adok sada nalupa hita. Adong sada natalupahon di tonga-tonga ningulun. Ima menghubungkan, mengkonekkan nguluta dohot debata. Menghubungkan nguluta dohot hata ni debata. Menghubungkan nguluta dohot huaso ni debata. Menghubungkan nguluta dohot pakirimon nato tu debata. Alay marhite-hite to di parbadian waeng. Di hasa saur non di paingo do nguluni na porsea. Asa gabi margugu ho jupako nang akalas ni roha di tonga-tonga ni ngulum iboto ho tu dia ho mangalaka unang lupa ho. Membangun hubungan na dengan tu debata. Asa ibana nagabe panutur-nuturi di sude akka pangalakam tu akka tikinaneng. Di hamunak kamanami do inanami. Dada holan pangurupi to dii. Ale sekaligus nang songon natajahan nakaningan. Diturpuk episteli. To dii mangalehon nang tuhita. Ragam ni napaso nang pakilalaata. Doho ragam ni asagabi bui kita marparsauran nauli doho nadenggan. Tuhala na humaliang. Ay do disi parbuin ito di iima holong dohot las ni roha. Dame dohot labas ni roha. Habasaron, habasaon, haporseaon, halapohon dohot hatoman. Molo jupang dosongoni di tonga-tonga ni ngulu ni naporsea. Marulupolo mahita di ngulun. Marulupolo mahita nang di akka ulaut ta siganupari. Ala ni gabi 7 duau na iro ni Charles Supergion iro ibana songonon. Tanpa Roh Kudus Tuhan, kita tidak akan dapat melakukan apapun. Kita akan seperti kapal tanpa angin. Kita akan seperti cabang yang tidak memiliki getah. Kita akan seperti batu bara tanpa api. Kita tidak ada apa-apanya. Alai marhite-hite tod di parbadia, namian di tonga-tonga ninguluta, gabi boy do ragam, si patupaon di nguluon. Amin martangnya kita. Mau lihat mali amang pardengga basa di asidot holong ni roham. Mau lihat ala nunga saur tod di parbadia di hami. Nunga disonggopi tod di parbadia hami. Alani ale Tuhan, saya loas mahami tutu. Di tonga-tonga ninguluon lau tu mangihon tod dim na mangulang di diri nami. Dada horan pikiran doho rohanami. Alai tod dimma na mangajari doho na manugu-nugu hami. Asal lo moni roham hupatupa hami di tonga-tonga ningulun nami. Utangnya ko kami man. Pardalan ni hasyanganon nang Indonesia dohot nang huriam hakabipi ramangunon. Dakuboto hami ahadope naneng masa tuari matsugut.
Nomor perdomuan tu pandemik virus corona 10 sion. Alai takas dohu hati dako kami. Songo dia pe situasi na huadopi hami. Anggo holongmu toktong do madongani hami. Pasu-pasum toktong do mangiri-ngiri kami. Panukoliommu toktong do rap do tami. Alani ale Tuhan saya si maroham. Tatap ma akan amar sahid. Di ruas ni huriam. Alani COVID 10 sion manang na alanya kapar sahiton namar ragaming. Saya lehom madina sida hamalumun. Lehon pakirimon na mangulu di nasida. Homanang ali Tuhan na mangalehon pangapulion. Tu keluarga amanami gultom. Sian wik cipinang. Nong jumolo damangi meninggalkan sudi keluarga. Asa tarapul inanami do sudi akapoparanna. Homanang mamasu-masu akaulau nami di hutan nang di Baliape. Asa boy jupang nami toktong parbuena arga parbuena porngis. Dalam mula homar mudu-muduhon ngulu nami. Sai pahok maroha doho pikiran nami. Asa toktong di bagasan lasni roa hami. Martangiang. Asa sal punang ali Tuhan. Sori mago kopi 10 sion. Siat tonga-tonga ni bang tsunami nang Indonesia on. Ramoti ma saluhut parhalado ni huriam. Ramoti nang akaruas ni huriam. Ramoti nang akka parhalado non partohonan nama melehon. Akaroha pikiran dohot nang pasu-pasu. Nasian asidot holong ni roham. Saluhut nama hami namar hobas di bagasa tikyon. Padita, situa, song leader, pemusik, nang tim media ni huriam. Homa nama masu-masu hami. Sangebasnai patupon nami mapelantikan fungsionaris ni huriam. Laho marhubas di 4 tahun naneng roon. Leho mabisuk di nasida. Leho maparbinotoa di nasida. Todi parbadiai mamadungani nasida. Asa gawi marhitesen nasida. Mabawrak kapakobasyon na uli di tonga-tonga ni huriam. Itong jalo mahami. Ala ni Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marid di mahita los tapasahap mapeliata tu tonga-tonga ni huriata. Nami ruas ni HKBP Rawamangun. Sadarion patu-paut tama pelantikan tu parhobas ni huriata ima parhalado parartaun bendahara huriam sekretaris huriam Dewan Koinonia Dewan Marturia
Dewan Diakonia, Utusan Sinode Distrik, periode 2020-2024. Alani hujahama SK, Dukonian non patupautama pelantikan dinasida. Ditiki hujaha guar-guari, akadongan nadohot nagabi fungsionaris, di tonga-tongan ibagas muna, jongjong mahamuan non, nang naadong di garijaon, jongjong manasida di inganan nasida B. Surat keputusan nomor dan seterusnya tentang pengangkatan Majelis Perbendaharaan periode 2020-2024, Bendahara Huria 2020-2024, Sekretaris Huria periode 2020-2024, Dewan Koinonia 2020-2024, Dewan Marturia 2020-2024, Dewan Diakonia 2020-2024, Utusan Sinode Distrik 2020-2024. Pendeta Huria Kristen Batak Perstan HKBP Resort Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang bahwa masa bakti Majelis Perbendaharaan, Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Utusan Sinode Distrik, periode 2016-2020 telah berakhir pada tanggal 31 Maret 2020. Maka dipandang perlu mengangkat Majelis Perbendaharaan, Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Utusan Sinode Distrik, periode 2020-2024. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga. Petunjuk pelaksanaan aturan dan peraturan setelah amandemen ketiga. Memperhatikan surat keputusan yang sebelumnya tentang pengangkatan semua fungsionaris yang disebutkan tadi telah berakhir pada tanggal 31 Maret 2020. 2. Hasil rapat Parhalado pada tanggal 25 Februari 2020 dan tanggal 10 Maret 2020 memutuskan yang pertama, mengangkat anggota Majelis Perbendaharaan HKBP Rawamangun periode 2020, periode 2020 sampai 2024 dengan susunan sebagai berikut. 1. Sintua Leonard Hutapea, BSC sebagai Ketua. 2. Sintua Mangaratua Manurung SE sebagai anggota. 3. Situa Iwan Monang Sihite sebagai anggota. 4. Situa Marnala Pasaribu Esos MM Sekretaris Huria ex officio. 5. Situa Insinyur Bistok Setiawan Hutauruk Bendahara Huria sebagai ex officio. 2. Bendahara Huria HKBP Rawamangun periode 2020-2024 Situa Bistok Hutauruk. 3. Sekretaris Huria periode 2020-2024 HKBP Rawamangun Situa Marnala Pasaribu Esos MM. 4. Dewan Koinonia Situa Rusmawati Manurung, Situa Ferry Lumbantobing, Situa Leon August Simbolon, Herbin Saragi,
Bintang Meina Tambunan, Devin Siahan, Hendra Huta Barat, Dewan Marturia, Situa Fernando Sihombing, Situa Suryati Maria Napitupulu, Situa Sudirman Hutapea, Sondang Pasaribu, Anwar Siburian, Sepen Julianus Siregar, Mula Hutapea, Dewan Diakonia, Situa Surtan Simanjuntak, Situa Dupik Nurseha Simanjuntak, Situa Rose Simanjuntak, Anita Rosalina Tampubolon, Elpis Napitupulu, Arina Hutagalung, Rosdiana Simatupang. Dohot utusan HKBP Resort Rawamangun, tu Sinode Distrik, Situa Insinyur Junifer Timbul Sahala Panjaitan. Dihamu saluhutna aka amanaming, dohot inanaming, nunga di BG Hamuna, surat haputusaning, alai tangiok kamuma nang lanjutan ni surat haputusaning. Ima kedua, dalam pelaksanaan tugas harus berpedoman pada aturan dan peraturan Kuria Kristen Batak Protestan tahun 2022 setelah amandemen ketiga, setelah standar operasional penata layanan HKBP Rawamangun, dan membuat laporan secara berkala tentang pengelolaan harta administrasi jemaat dan seluruh bentuk pelayanan sesuai dengan aturan peraturan HKBP. Dan dengan terbitnya surat keputusan ini, maka surat-surat keputusan yang berhubungan dengan fungsionaris periode 2016-2020 dinyatakan tidak berlaku lagi, dan atas nama HKBP Rawamangun mengucapkan terima kasih atas pelayanan seluruh fungsionaris periode 2016-2020. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 31 Maret 2024. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 31 Mei 2020, Pendeta HKBP Resort Rawamangun, Pendeta Hardi B. Lumban Tobing. Waing nungai tangiok kamu SK na ujahahon nakaningan. Alani manukum mahamin waing tuhamu. Di jolo ni debata, dohot di jolo ni huria namar pungun waing dison. Boham, radedo hamu lau mangulahon, pajauon hobar tu surat keputusan nakaning, molo naung radero hamu, dok hamu ma na radedo hami. Atong, au ima, Padita Resort, Huria Kristen Batak Protestan, Resort Rawamangun. Di Bagasan Sadarion, Minggu tanggal 30 Mei 2020. Di Bagasan Goarni Debata Ama. Dohot di Bagasan Goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di Bagasan Goarni Tod di Parbadia. Hutotop pemahamu. Gabe parhobas. Hobartu pajauan ni surat keputusan nakaningan. Anggiat ma. Tuhatta mamasu-masu. Madongani, dohok mangiring-iring lakamuna, tuakati kinangro, asa marsangap, goarni debata, marhite-hite, pakkobasyamuna. Amin.
Di hamuna amanami parhalado doho truas ni HKBP Rawamangun. Jako kamu manasida gawe parhobas di tonga-tonga ni huriat HKBP Rawamangun. Hobartu pajauan ni surat keputusan naung hujahau kami nak kaningan. Masih tangyangan doho masih rupa mahita. Laho pararaton harajaw ni debata. Di tonga-tonga ni huriat HKBP Rawamangun. Nang dina humaliang hitape. Tuhat tama mamasu-masu hita saluhutna. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 100 sia ayat 2 las jong ma hamu saluhutna. Hurian itu hatta posma roham aito dini jahobado manugu-nugu hamu tuha sonangan. Alani toktong mahamu marpakiri mon namangulu tu ibana. Ai saleleng di portibio kita sai rongom do akaparu kilon hapor suhon do sitaonon manosa nguluta. Molototong hita marpakiri mon namangulu tu debata doho tu baga-bagana. Manaham mahita mamulu saluhut nama saya sahat rodi ujungna. Adidok hata ni debataro di Jesaya 60 ayat 14. Songo pinahan na tuat tururam ditogio tod dini Jahoba nasida tuha sonangan. Songo nipe ditogio ko bangsom asa mabahen guarmu marmulia. Binuji madebata nama nugihon hita tuha sonangan. Unang mataheyahi hasangapon na rumar. Unang masiasapan manang masilatean. Alay borha mahita tu portibion, maparangehot tod dini tuhaning, laho marparbuehon, holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsyaon, halabohon dohot hatomanon. Ayak kaido di halomohot debata, laho parohon harajaonna di portibion. Martangiang mahita pasahat to pilihat tatuado pan ni debata. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu silalehon nadenggan. Doho nasa uli masa na maliutus. Kupasa tay masian nanilehon mitu hami pilan nami tuho. Say jalo may gabi huwap na utus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parsyak kami pilianon. Pati bulan harajam mo itong atongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite hide tordim. Asalam utad hami godang ni silolehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debata amanami naso tarasam do gurang ni sirole honmu di hami. Todim na badiay di loko tu hami jolma, sumonggopi hami na leon. Na margaido di loko tu hami jala gumodang do isian portibion doho sian pangisina sudena. Ope mau liate marohanami, jala pujion nami maho ala ni sude habal gaun dokot kamuliamu. Naung pinapatarmu tu hami, sailehom ma toddi parbadia tu huriam. Akan awal mangihut Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatok-tok kami mian di barita nauli. Aletot di parbadia, sai pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih caluan, jala masih haulongan songon akka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahaming, asa hutad dahami akka dosa na balga, dohot na mekmet si pasidingon nami. Sai buas maho manesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupare. Asa tarbahen hami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai. Sai oddihon jala padumu hami tu amai. Asa posrohan nami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sai tabai sirelehon tu huria. Asalam gadda torop niak kapar barita nauli. Dohot pangajari, dohot para siroha. Nama meritawan habal gaummu di portibion. Sai sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di persikolaan nang di bagas nabi. Asa tahu nasira saur tu parpunguan sogut. Sai sungguli akan atarpudum, jala pargugui akan nagali. Sai songgoti ma akan yang dohot natakang marroha. Asa ditinggalhon nasida haja haton nabi. Sai parrohai akan nabojok roha, jala apuri akan namarsa dohot nadangoli. Asa unang dirupa-rupa portibion akan namanguluihom. Sai tata mana targugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni hapor siaon di Tuhan Yesus. Sai ajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Sai ramoti ma pikiran ni akka panggonggoming. Panguhum dohot akka raja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Sai patugu hapor siaon naming. Asa totong huingot hami naung sesa dosa nami. Jala buanommu hami tu hanguluan sogut. Sai sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa posrohan nami. Nang malakke dagingon. Panguluammu domuse. Asa masuk hami marnida di bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan naming. Amen ale ama nami na di banua gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai ro maharajammu. Sai sau malomoni roham di bantongon songon na di banua gijang. Lehom matu hami serono ngeluan siap hari. Sesa madosa nami. Songo panesa nami dosa ni rongan namar dosa tu hami. Unang hami tu giyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangagom. Jalau hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sodakkon Tuhan debata mau bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mau bohina tuho jala di parsorhom madamena tu todim. Buka agak.
Baik jarak kunang. Di hamuna damang dainang hangi pinaribot ruas ni Uriatta HKP Ramangun dohot na manghihuton live streamingon di dia pia hamu maringan waing di bahasa Tikion hami atas nama ni Padita do sude situa dohot nang parhobas naung dilantik na kaningan dohot song leader dohot nang pemusik suang songoni nang tim media ni Huriatta HKP Ramangun pasahaton tuhamu saluhutna selamat merayakan hari turunnya Roh Kudus. Salam sehat sia kami, Tuhatta mana masu-masu. Shalom.